Pernah dalam sebuah hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim, seseorang masuk masjid lalu salat 2 rakaat. Selesai salat, dia datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan memberi salam. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab salamnya. Kemudian beliau bersabda kepada orang itu, "Irji fasalli fa innaka lam tusalli." Kembali. Salat lagi. Karena sesungguhnya engkau belum salat, padahal orang itu sudah salat 2 rakaat. Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan, "Fa innaka lam tusalli." Bagaimana kalau Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam lihat salat-salat kita tanpa tuma'ninah? Pasti kita akan dikatakan kamu tidak salat.